Иахьагьы, уажәраанӡагьы уи ҳзыҟамҵаӡеит. Убри азыҳәан иаҭахуп азхәыцра. Аҳәынҭқарра аиҳабы зегь раԥхьаӡа ажәлари иԥсадгьыли рыхьчара иҽазишәозароуп. Ужәлар деицәоуп. Атәым ҳәынҭқарра иагентцәоуп ҳәа анырзырҳәо, убжьы ақәумыргар, ус зҳәо урықәшаҳаҭуп ауп иаанаго. Рацәак мырҵыкәа, уаргьы уатәа рымбо иалагоит. Шәазхәыц, амилаҭ уаԥсҵәык аҟара иҟоу рыҷкәынцәа цаны Донецк ианеибашьуа, ианҭахо, урҭ рабацәа, рашьцәа, рҩызцәа иҭеицәоуп ҳәа рзырҳәоит. Ари аҩыза аҭагылазаашьа зымбо, иақәҿызымҭуа аиҳаб иоума, ажәлар иалырхыз апарламент аума, ауаажәлар рхеидкыла апалата роума, рыгәрагара маҷхоит. Насгьы абри аҳәынҭқарра аструктурақәа ахеилакқәа рҿы аус иахьа изуа абжеиҳара аибашьра анцоз ихәыҷқәаз роуп. Аха уажәшьҭа шәыгәра ганы шәнапы иадыркыз аус аӷьараҳәа иахаҵгылатәуп. Ишәхашәмыршҭын шәабацәа, шәашьцәа, аиҳабацәа зызҭахоз аус. Ишҳахцәажәо шәымбаӡо, аинформациатә ресурсқәа рҿы аԥсуаа аашьацәоуп, рхала аҳәынҭқарра зыргыло рсахьа рымаӡам ҳәа. Изыҟалеи ус? Избан акәзар, иахьа ҳарҭ ҳаструктурақәагьы, иара ҳауаажәлар рхеилакқәагьы рацәак иазгәарҭаӡом ари аус. Ус аҭак рызҭо маҷхеит, иара ус анакәха, иаҳзырҳәо зегьы ҳақәшаҳаҭуп ауп иаанаго. Ибзиаӡаны ижәдыруеит, аҳәынҭқарра аргылара аус аҿоума, атуризм аганахь алоума, ԥыҭҩык ҳауаажәлар рнапы ахьалаку, иаҳхырҳәаауа, ишҳахцәажәо, ҳларҟәны, акы ҳаԥсамызшәа. Абри аҩыза аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра аструктурақәа зегь раԥхьаӡа иаҿагылозароуп. Аха ҿымҭ атәара иаанаго аҳәынҭқаррагьы, иара иаҵагылоугьы ауааԥсырагьы ма иақәшаҳаҭуп, ма ирҳәо рымаӡам.